you stare politely right on through some sort of window to your right as he goes left and you stay right between the lines of fear and blame. You begin to wonder why you came. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I would have stayed up with you all night had I known how to save a life. Mba'éichapa? Iporã, joju ohecha pohãnohára Mita. Ah, og̃uahẽma oúta. Aguyje, aguyje. Peguapy. Mba'éichapa reime? Aime porã, nde? Iporã avei. Mba'ére reñandu, mba'e regueru ko'ápe? Che anandýi. Eru tahechami mba'e he'i nde análisis. Vy'apavẽ, eha'arõ peteĩ mitã. Ñandejára! Vy'apavẽ! Mba'e hasy ndéve? Mba'eve, che piro'yete. Erekóma ótro mitã? Nahániri. Oĩ porã, ame'ẽta ndéve ko'ã análisis eju jey ha eju jey peteĩ jasy jave. You gave me the letter. Ko'ág̃a reñandúta ko aparato iro'y. You gave me the letter. I guess 'twas July. You said we'll be better. La nde memby ipohýi porã, ko'ág̃a jahendúta ikorasõ. Che ahendu iporãiterei chupe. Jajotopáta peteĩ jasy, ág̃a upépe jahecháta ha'éta kuimba'e o kuña. Ko'ág̃a che ha'arõ ambohasáta nde la nde kuatia ahaíta ndéve. Aguyje, pohãnohára. Mba'éichapa? Iporã. Iporã. Che réra Priscila Vasconcelos. Ha'e ko'ág̃a. Aguyje. Aguyje. Avei. Mba'éichapa nde ka'aru? Porãterei. Agueru che membýpe ohecha hague chupe pohãnohára. Aguaitéma oúta. Aguaje. Mba'éichapa, eguapymína. Mba'éichapa pende ko'ág̃a? Iporã, che aju che membýpe ipy'ahasyeterei rupi. Ha upéicha añe'ẽta nde membýpe, mba'épa hasy ndéve ko'ág̃a? Che guire rasyeterei. Araka'e guive potekorã? Mbohapy ára. Ha rereko haguépa mba'asy vai? Nahániri. Ha rereko haguépa tyasy? Aguereko vokoiete. Bueno, ha ame'ẽta nde ko'ã pohã hũ ha eju jey poko ára rire rorevisáta jey ára. Aguyje. Aguyje. Aguyje avei. Não esquece mais nunca. Esperem, não apareçam, por favor. Esperem, não apareçam, por favor. Ó, lembra que é pra apertar duas vezes, tá, Thiago? Por quê? Porque ele não gravou da outra vez. A nossa não gravou? Não, não, é do, da, da Carla. dela. Carla. Sem som, amor! Avacalhou a parada! Sem som? Nossa! Ko'ág̃a. Tem que fazer isso de novo. Por quê? A cena. Capricho demais. Mba'éichapa.